Ɛ dha nyi lith gɔl kɛn. Lith gɔl wun kɛ bäl inu kɛ nɛn kɛ mucal mɔ gɔl a kiɛli. Kɔlɔŋ ba yot i̱ kɛn da nyan dhac mi cäth kɔ thin kɔk mɔ ba yac jal duɔŋ. Nya cɔl mi thin gɔl wun. Cuk bɛɛr ba nyi ka̱a̱c wun. Cuk bɛɛr nyi wac wun. Cuk bɛɛr nyi miɛw. Cuk bɛɛr nyi wow. Kɔk da dhan a yac jal mi duɔŋ. Ku tuäl ka wun di ciaŋ muk thulɛ mi wun kuany jalni. A fɛr ŋɔ kuɔp a kuɔp ni. Päth wä thɔn a reny läm cɔl. Ya wi̱i̱ wä thɔn bɛɛk bä wä thɔn ya ka wi̱i̱ tiɛŋ dɔŋ bɛɛr ji̱ ba cuk dec kɛ ji̱ kɛl bɛɛr ni ji̱ ci ka juɔk wuk go̱o̱k ni wuk go̱o̱k ni wuk go̱o̱k ni wa bɛɛr a kɔm lap di ciaŋ kɔm lap mi tiɛŋ dec. Bul ku bɛɛr ɛ pär bul ɛ cɔŋ tɔ̱ mi thaban ki bul ɛ cɔŋ cabab ya way. Kɛn wä li̱th cabab kä ka bi cɔŋ kɛ kɛt kɛn. Da math kɛ min wä mak yi kɛn. Da dhɔth da min wä num yi kɛn. Min ba dhuaŋ mi kɛn. Kä ba cuk wä kɔp kɛ kɛn i̱ bɛɛr kɛ bɛɛr tɔp thaban ɔl bɛɛr kɛ bɛɛr 02 ɔl bɛɛr kɛ bɛɛr col mi bote. Now kuɔm ni ba cuk wä ben. Wä thɔn ba cuk wä jɔk. Wuk go̱o̱kɛ ni wuk go̱o̱kɛ ni cɔl cɛ ka reny yi päth kɛn reny cɔl cɔl reny a tiɛŋ dɔŋ. Cɔl reny a tiɛŋ dɔŋ. Kɔlɔŋ cɔl wä path lɛŋ piny a tiɛŋ dɔŋ. Nyuɔl män mɔk a koth kä dɔ thɔn dhi ciaŋ ji̱ mɔk a dhäl pi̱i̱th nyuɔl kä dhi ciaŋ ba ji̱ mä dada. Päth wä thɔn. So thɔn ba cuk jok kɛ cäŋ i̱ kɔm la mi media. Nyuɔl män mi meri zede kɔlɔŋ wi̱i̱ dɔ dha num de. Kɔlɔŋ nya cɔl wä yudu ba den kɛc mi cuɔl kɛc ma daliŋ. Ɛ cäth ɛ nɛksi nɛksi mi kɔ dhede ɛ mur kɔ ca nɛn ki gidam ka wa jat. Ɛ ba guɔk. Lanɛ gɛ wuth ka cuɔl yiëë gɛ miëër ɔ gɛ ba cam yiëë ɔ gɛ ba nyuɔm yiëë gɛ miëër gɛ miëër ɔ gɛ ba nyuɔm yiëë gɛ ba cam yiëë ɔ gɛ ba nyuɔm yiëë bɛ däl gɛ wi̱i̱ yiëë gɛ keth kɛ kom la bä ka̱n ŋeny kɛnyɛ go̱o̱k ŋeny ki miëër mɛni. Gɛ wuth ka di ji̱th kalä bäth kä tiɛl bäth gɛ ba nyuɔl cɔl mi̱th a gɛn ki kuɔ̱ŋ mi̱th a gɛn ki kuɔ̱ŋ. Gɛ ba nyuɔm gɛ ba guɔk di. Ɔ kom la mi duɔ̱ŋ nun mi duaakɛn. Gɛn a cäth kä nɛk a thiɛn ɛ ya lɛɛk mur dha ca nɛn dhɛt ɛ gɔl a dha i̱ kärbɛn. Gɔl a dha i̱ kärbɛn cɔl a ma dɛliŋ. Kom la min a bɛɛr ruac di ciaŋ. Da yieth mi kär ji̱ kä nyin nyuɔl man mɔŋi. Kɔlɔŋ nya cɔl li̱th ba dee nya cɔl wuth kuni gidam ka wajat di cäth a mur goth ri kä dee so guɔk wudi ba ci gu ŋal. Ya min pith kom la mi cɔl ɛ min ba pith kom la mi räth min pith kom la mi nyi ka̱a̱ŋ. Wi̱c ji̱ bet kɛ bet kɛ nia kom la da dhurup. Yany thɔn a kɛ cɔŋ cɔŋ kɛn kɛ nyuɔl män i̱ kɛ mak kɛ math kɛ dhɔ dha num kɛ yi ba gin mi ben yi wä kɛ leny kɛ ŋɔ ben ka wow. Ba gin mi wä wow jɛ. A wow mɛni ben a reny nyiŋ wä thin mɛni. Ya wä thɔn ku dic kal cieŋ dɔŋ. Kak dɔŋ puɔth ɛ kay ci ka li̱th kɛ mɛn ba kay mɛn ci ka yut kɛ mɛn ba jur di ciaŋ kä wukɛ law ben ka kɛ dhibɛ tok kuci kɛ mɛn a ba ci mɛn kuci yi cök wac ki dham mi kuci yi lan kä wukɛ law ben. Nyan dhac ba yut yi mɛn a ba ci jal kɛny wä mɛn a peth ci jal lan kɛ wut a dec kɛ ci kɛl kɛ ben. Wä ban nyɛl thin ba den kä wä yut a cuŋ ci jal. Wä yikɛ wä thin mɛn ba wuɔt ba wuɔt di cɔl kɛ nya ben den wä thin yet a wuk mi kɛ wɛy ka yet a wuk mi kɛ wɛy ŋa duɔŋ yet a wuk mi kɛ wɛy. A can yi gok yi ka identify. Dee ka wuth yet dee ji̱ law ben da law mɛn ɛ wuk. Wä nyɛl thin wä bee ba den wä kɛ bɛ wac kɛ bɛ wac ki ŋa̱n dhac ma ci jal. Wä mak liny ma ben den ɛ wac wä ci jal ki jur ki pär. Ladhim ci jal da ben thun wä cuk lɛw wä ben ba ci jal. Thun mɔn kä ba dee jɛ mal kä ja cuŋ di cieŋ kä ba thun jur. Kul ma ka cuŋ thun i̱ mal dee dee i̱ peth ma i̱ ta̱a̱ni baŋ ci ka luk cuɔw. Baŋ ci ka luk thop min a päth thuni lanɛ thuni gɛ dhɔth päth päth iɛ thuni gɛ dhɔth ji̱ mi nu kal. Ben a cuɔl i̱ ba mɛy. Lanɛ thuni ci ka dhɔth buŋ thop mi tuɔc thuni mal ta̱a̱ni kä cuŋ kɛ dhɛri. Buŋ thop mi duay thuni piny kä tuɔc mal kun ni. Kä thɛ tiɛnat kɛn i̱ nɛni thuni ca cuŋ ka cuŋ thuni ci ka wac yany thɔm. Mɛn ni bɔ rɔɔk a yiee. Ka wun media mi cɔl kɛ man dee wu ba gɔɔk ni jak kul kul social media jam kɔ gudaadɛ ben a dɔŋ wi̱cändɛ. Ben a dɔŋ wi̱cändɛ media mi cɔl wu päŋ thɛ dee lakin wu dhɛl guɔk succeed lɛ. Lɔ ŋi̱ny Facebook gɛ dhɛl yi yot lɔ yi gɔɔk yi ba pay mɛ dhɛl yi yot lɛ. Lan a jam a gɔɔk yi wun wu kääl a ŋan jal lɔ luny ka yuɔth a lu kääl a nya cɔl a yi gɔ gɔɔk wu bäth ki dɛŋ nɛŋ a bäth ɛn a gɔɔk ɛnɛ ɛn a gɔɔk wu share dhɔk gɔ num dhɔk gɔ guɔk ɛnɛ ya wu tum path cɔkɔl sakɛ. Kum la mi nɛ li̱thu nyuɔl na ji̱ li̱thu African mɔk a kiɛli li̱thu TikTok ji̱ cäth a mur kɛ dhɛ nyuɔl män. Wä kɛ ba män cuɔw kɛ cäth a mur kɛ dhɛ dɛ. A can wä bee da yay mi cäth a ba ŋɔn wä yi̱t iŋi̱eeny. Ya de kalam bada shunu. Jam ben kɛ guɔk kɛ control ben jam cɔl. Wä thɔn ni guɔk kɛ control bä dhɛ de ala kalam jal cɛ ka reny yi wun wä reny thum mi cɔl cɔl mi yi buŋ thum. Cɔl Rɛny a Jɔk Dɔŋ a path cɔl di ciɛŋ cɔl path a Tiŋ Tiɛŋ Dɔŋ. Tiŋ Tiɛŋ Dɔŋ. Ja luɔŋ mɔ duɔŋ mɔ mur mi kɔ ba 50 ca bur kɔ thin mɔ mur mi kɔ ba 16, 13. Wu ba kɔɔp i̱ kuɔmni gɛn nyi liŋ wunyɛ ciɛn i̱ pac mi cuɔla Australia. Da a but i̱ nyɛk ɔ dil kädɛ. Ba jal duɔŋ a but i̱ nyɛk ɔn. Nyɛk ɔn in yɛ dil nyɛk ɔ ma kal dhi cul kun. Päth ɔ thin. Päth ɔ thin a kɔ jamni. Wä ciɛn kɛ nya cop jamni räth nu lo̱k i̱ jamni cɔl nu lo̱k i̱ jamni wuthu lo̱k i̱ tuŋ a kiɛl. Da nya cɔl mi la cɔŋ ka pilɛ päth kɔ mɛn. Ia pilɛ mi wä thɔn ɛn a wä wä yiwun a kal yiwun social media. Wä col mɛn a mac nyɛk ɔn wut bany kuɔp i̱ kuɔmni. Jal wä bay mɛn a mac nyɛk ɔn. Jal wä bay mɛn a but i̱ nyɛk ɔn wut bany kuɔp i̱ kuɔmni. Aŋɔ nyɛk ɔ bi wä kɔ kiu kɛ dam ji̱. Kɛn ya nɛn wi̱i̱ kɛ Australia kɛ nyɛnɛ ya nɛn wi̱i̱ asili. Ɛ Tiɛŋ Dɔŋ wut ɛ bɛ bi na yär ɛn nɔ a kuɔp ka dhɔ buny a kuɔp ka dhɔ English. Wut ɛ bɛ aŋɔ wi̱c a kum jamni aŋɔ jamni ci ka kum. I̱ nyanyan wi̱c wut a näk. Nyanyan wi̱c wut a näk. Ɛn ɛ kööp ɛnɛ ca math ɛmɔk ca guɔk di. A can dier ba duat wä liŋ. Läm cɔl. Kɛ lɔŋ wä path lɛŋ piny a Tiɛŋ Dɔŋ. Pɛth wä thɔm. Pɛth cɛ bä mɔk cɔl a lɛŋ piny ba Tiɛŋ Dɔŋ a lɛŋ piny. Wä thɔm wikɛ ber kɛ ber kɛn wikɛ ber kɛ wä thɔm wä thɔm piny jok dhɛrɛ. Wikɛ bi tuk kɛ tuk mi kɛn. Gɛ co̱ŋ ka fila yikɛ mak yikɛ maskɛ dhɔk kɛ num yikɛ ba tuk mi kɛn. Ji̱ kuluth kɛn ni. Ka ber yeth ka la thak kɛ wä thɔm ni koth kɛ kɛ nu yac ɛ nyɔ yani gɛ yac ɛ Tiɛŋ Dɔŋ. Ba Tiɛŋ Dɔŋ a yac kɛn a cäth kɛ wä thɔm ni koth kɛ thädɛ. Gɛ yac a kuɛy kɛn. Dha ba jal luɔŋ dhɛrɛ ca but i̱ nyɛk ɔn. Wä thin kɔ ci ka tuurɔ piny dhɛrɛ. Wä ka ben nyɔk wä thin mini ba dee ri ca ŋuɔk. Bä lil dha mini mak wä puɔt wä lu köp i̱ jam a kuɔp i̱ nyɛk thil wä gök. A can gini ku kuɔk dhuk ci ka wä dhɛ wi̱i̱ wä thin mini na guat i̱ ba ɣöc i̱ rɛ yiëë i̱ guɔɔni wä ci ka mak piny ki tɛɛk. Wä dak kɛ piny mä köp i̱ kuɔ̱ŋ miɛ. Dak kuɔ̱ŋ miɛ mä köp kuɔ̱ŋ cɔl mä köp ni. Kɛnɛ nyan dhac kɛ ji̱ kuc i̱ yi puɔ̱n wä nyuɔm in kuc i̱ yi. Dee kɔlɔŋ yu cuɔl wä col kɛnɛ nɛŋ a mac nɛŋ a pi yi ku bäny. Wä ben a guɔ̱ɔ̱ŋ ni a guɔ̱ɔ̱ŋ wä col di ciaŋ kɛth i̱ ku tuɔ̱c a ɣɔt i̱ ku ka̱n a ɣɔt ɛ kɛɛt. Wä köp kɛnɛ cɔl nya wi̱i̱ a muc i̱ pi nyaŋɛt. Ka muc i̱ pi ɔl mac a thap wä thin na di jɛ piny tɛɛk a ɣɔt a mɔt i̱ yɛ. Wä thin mɛni ba bi wä kɛ ba den lan a ŋäc rin guɔ̱ɔ̱ŋ kɔlɔŋ yɔ köp kɛ ya mɔt. Yörɛ ni dua naak dhadu bä di la mijrim a dua naak. Yörɛ wä thin mɛni dua naak. So ba köp. A yär mini ba köp lani ji̱ ba mini puɔt tiɛŋ gɔl kɛn ba mini guat tiɛŋ gɔl kɛn ba mini köp jɛ mara ji̱ tiɛŋ gɔl kɛn. Bä lɛ tiɛŋ gɔl kɛ yiëë kɛn kä kuɔp kɛn a cik a mɔt wä nyɛl ni mak wä nyɛl ni kith kɛc kɛ dhiee caŋ cik naak wä näk lani ba ji̱ ri ma guɔk yɛ. Yɛ rɔ thin mini a kith ba guat so thɔn mɔŋ ni ciɛŋ kä ba köp ka gɔk kɛ rac ka mɔt di. Wany jɛ a ŋäŋ ka ŋuɔk kɛn. Ka ŋuɔk kä wä dhak puɔt ciɛ jal kɔ liak kɛny ŋɔk ya kɛny. I̱ ji̱ thɔk wac man dee so läm cɔl ba reny ɔ thɔn piny cɔl reny a Tiɛŋ Dɔŋ. Wä thɔn mi kɛ ber kä bɔ thɔn. Kɔm la min a ber ti ciaŋ kä cɔŋ kä cäth bantalon mɔk ya piny. Kä cɔŋ ɛ kal kä cak kɛ yikɛn kä ca dhɔk kɛ num kä ca yik kɛ nyual ba kɔm la min a kɔlɔŋ mäc gin a cuɔl a mäc community mi dee ŋer kɛ duɔŋ thiadɛ a kɛny a buŋ mäc community mi. A kɛny a buŋ mäc community mi ben ba mac ben mac ben. Aŋɔ guɔ community mi dɔc dak piny mi gɔk yic piny mäc piny a gɔk community mini dee ba wä thɔn a gɔk a wen aŋɔ Tiɛŋ Dɔŋ. Yɛl a sac manin dee la bet social media kɛ cuɔl yɛm yic wi̱i̱ yɛ bi pɛc jat wuth a lo̱k wä gädäm kulukul. Sac manin a kɛ lap sakit wi̱i̱ yɛ rɔ yi̱ social media. Wä col mɛk a nyi tiŋ mal bä wä col mɛk ɛ kok da dhan ɔl cik a gɔk kɛ jɛ marac wä col mɛk da yɛ i̱ jiɛ thɔk wac man dhɛ wuth a lo̱k kɛ media mɔ ku ben a dhɛ lo̱k kɛ mal. Media mɔ ku ben a dhɛ lo̱k kɛ mal. Kɛ baŋ sac manɛ mini. A kɛ sakit. Wä biɛ bi yɛr yiw social media sakit. Wä da käl jam nyi ka̱a̱ŋ social media. Wä da käl räth kuɔ̱ŋ social media. Wä da käl jam kɔm la mi di ciaŋ kä bany yiwun wä kɛ dukä kän jam mac jɛ guäk. Dee nya kɛ piny mi thin kä dee ka lith ɛn a wɔw jɛ ben ɛn a tiŋ jɛ ben ka dham mini nyiŋ wä reny ka nyiŋ wä reny la kä wä dhar wä bɛ bɛ yɔm yiwun. Ɔlɛ galat ma guäk yɛ galat ma guäk yɛ mi lot bä ŋuan. Dee kɛ lam ma da cunuri. Media min wä gok yie control kɛ dee cɔl. Wä thɔn wä man tuk tuk mi kɛn. Ba ji̱ ben wä cɔŋ bul tɔm ithaban ba ji̱ ben wä puɔr thum tɔm ithaban. Thum ben. Da thum mi ba pilat mi cɔŋ a pilat ji̱ ca mäk maskɛ. Ben a thum nyɔ yani nyɔ ya thɔn ida. Shabab mɔkni. Wi̱i̱ kä tuk kɛ tuk mɔkɛn kä ba yiac wi̱i̱ kä tuk kɛn. Ka go̱c kä pila i̱ kɛ lɛŋ yi̱kɛn kɛ cɔŋ kɛn i̱ kɛ tik yi̱kɛn bɛ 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 wi̱i̱ kä gɔɔk kɛn. Ka yi̱ kɛ bɛ nɛn thom mi tɔm mi thaban mi dɛ. Ka yi̱ kɛ bɛ nɛn kɛ a bu law bɛ tak dɛ. Pɛl ji̱ ben ŋän wuk law lam cɔl pɛl ji̱ ben wuk cɔŋ kɛ law ben lam cɔl. Da ji̱ muk cɔŋ ban thilɔn ŋäth kɛn da ji̱ muk gɔɔk di. Na ji̱ mi jɔm yɔw, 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 bänä kɔm lap. Kɔm lap mi di ciaŋdɛ. Yaw, yaw, mi ni ɛ kärɛ ji̱ kɔm lap di ciaŋdɛ. A liŋ fananin mɔk a la da̱a̱ kɔm lap ɛ. Kɛn ni ya tɔm mi la bänä wuk lawdɛ, kɛn mi wäth mi nut buŋän. Duna kal cɔl bäth. Wä nyi Salva Kiir nyi cäk ɛ bɛc. Kal cɔl. Lakin ba wäth kɔm lap. Lanɛ kɔm lap ba yɔw, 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 yɔw. Wä thɔn mɔŋni ba kɔny ni yiwun. Gɛ ba go̱o̱k yiw support. Ka ben kä da̱a̱ guɔk i̱ mɛt piɔ̱k mëë kɛn dhuk kɛ lɔ̱ŋ kä wi̱i̱ cɔŋ i̱ bul ka bi cɔw bu thakakin ka jɛ muk ka bi yi̱k ɛn wä thɔn a rɛny, wä thɔn a rɛny. Ɛnɛ ka co̱o̱ŋ ɛnɛ jɛ muk ba ka bi yi̱k ɛn wä thɔn a rɛny. Ji̱ wä thum mi ji̱ rɛny ben i̱ puɔth. Gɛn a päŋ wä thɔn a thak kuɔth kɛ rɛth kal kɛ rɛny wä thɔn mɔŋni kɛ yac wä thɔn mɔŋni. A thak kɔ la buŋ da̱a̱m ba yac di ciaŋ. Ya da da kä ba pi̱i̱th nyuɔl kɛn ca wä dhuɔth kɔm ŋa̱n dhac wä lɛ ŋa̱n dhac mɛk ca wä dhuɔth kɔm ŋa̱n dhac wä thɔn a wäth kɛ kiɛɛr piny dhɛtdɛ. Kä ba pi̱i̱th nyuɔl kɛ tiɛŋ dɔŋ. Gɛn a däŋ män kɛ di ciaŋ bä wä thɔn a guɔk jam ni path wä thɔn dee wä thɔn a män kɛ ber ber kɛn. Aŋɔ dual yi̱k nuŋ kä käp kɛ thakakin kɛ dhɔk cuɔp i̱ jɛ. Kɛ lɔk nɛ nya tuk mi tuk yi̱k ɛ gɛ nɛŋ ŋi̱eny. Gɛ yi̱k nya ŋi̱eny mi thin nya ŋi̱eny mi ŋɛw dha kɛ war. Ɛrɛ man ɛ jam ni jam ben wä thum a mut mut mut. Jam ben wä thum a mut.